kick. Ehón ibáre front to front ó maijjí, reverse ó maijjí, low mazé. Ehón añára middle mazé maijjum. Tó middle mazé maijjum de añára yattu beci no tullum, nizor waist zeén añára keñl asé, keñlor uottú eçé noó. Añárattún middle hoó de ibá yián tulóti eriya, eddúr dóra yiánore middle hoó. Tó middle hoileyó añárattú sob somoi ettú ki gorá foribó? Cesta gorá foribó de mazor dormiyanot zeén asé zaga, yiánor mazé maribálla cesta gorá foribó, zeén añárar belly asé ya, feçor zeén zaga asé, yiánor mazé añára target goríbálla cesta gorí. Middle ó. Tóile añí mariyóre deháir, onora soón. Acá gorí ibá kick tú beci easy mikká, fottí zonolla ibá mari faribán. Tó ibá nelaite honó giya noó, etobor muckil noó, onora ibáre just ekkána gorí ki hoilé mottor ói zaibo, ibá dur giya gorá foré, dur kick noó. Toi ibár yiántu aní eriya, just yiántu aní, ó durot ikká muúmikká diyum de, muúmikká.